Batuk nggak sembuh-sembuh? Lihat apa yang terjadi di tenggorokan dan paru-paru kamu. Hari pertama minum madu batuk lebah merah, tenggorokan mulai terasa lebih adem. Hari kedua, batuk mulai reda, dahak lebih encer, dan nggak terlalu ganggu. Hari ketiga, ini paling kerasa. Batuk jauh berkurang, napas mulai lega banget. Hari keempat, tenggorokan makin nyaman, batuk jarang muncul lagi. Hari kelima, napas terasa ringan, aktivitas jadi lebih nyaman tanpa gangguan batuk. Hari keenam, batuk reda dan napas lega. Madu batuk lebah merah, klik keranjang kiri bawah sekarang.